Todo comenzó una noche de luna llena. En el bosque había una casa en la que una tenue luz alumbraba lo que debía ser un milagro. Pero finalmente no pudo ser. Tras un destello de las estrellas, iniciaron unos desgarradores gritos. Eran de dolor y sufrimiento, pero a la vez de felicidad. Una mezcla inusual que pronto se vería destruida y devastada. Esperaron pacientes e inquietos, pero nunca llegó. El llanto que tanto deseaban nunca llegó. Y así, aquella noche se marcó con oscuridad y luto por aquella vida que debería haber nacido, pero nunca vivió. Era un evento devastador que no solamente la familia sintió, sino también un plano que nadie conocía. Las hadas, los duendes y muchos seres más para los que aún no hay ni nombre, lloraron y, como siempre, su llanto se quedó oculto bajo el ruido de la lluvia que acompañó el silbido del viento que arrebató el sueño a todo el bosque. La familia, de corta vida y memoria, superó la pérdida y siguió con su camino. Pero el bosque, el pueblo invisible de seres inimaginables, no olvidó. Con una vida infinita, cada instante es largo y a la vez corto. Así, seguían llorando la pérdida de una alma pura y delicada, que había añadido a un mundo horrible y oscuro algo de bondad y luz. Una criatura de semejante poder era la mayor pérdida que un bosque podría sufrir. Por ello, seguía el llanto que nadie oía, pero recorría toda la cercanía sacudiendo los árboles de tal manera que hasta las ramas más poderosas llegaban a partirse. Pero después de un día de luto, seguía el silencio. Un silencio a todos los niveles, en todas las capas, perceptibles e imperceptibles, se apoderó del bosque. Y en mitad del silencio, en mitad de la tranquilidad, se oía un llanto perdido que hacía que hasta los árboles se estremecieran. Debía ser dulce e inocente, pero de alguna manera no lo era. Debía ser bello y emocionante, pero por alguna razón no lo era. Era un llanto que provenía del mundo del olvido, del mundo para aquellas almas que no pudieron vivir, ni existir, ni ser de ninguna manera. Era un llanto que debía haber marcado un principio, pero acabó marcando un final. Por ello, recuerda cada vez que veas un árbol torcerse bajo el viento, cada vez que oigas un ruido desconcertante en la lluvia, que no ves. Porque si vieras, también oirías. Y si oyeras, también sentirías. Y si sintieras, llorarías. Simplemente llorarías.